Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Убзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Зымҽхак ҭбаау аиҭашьақәыргыларақәа. Гагра ақалақьи араиони рҟны идыргылоит ахәыҷбаҳча ҿыц, еиҭашьақәдыргылоит ахыбрақәа жәпакы. Аԥсны ахыԥша ашьҭыхразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ркурсқәа ирылгаз асертификатқәа рырҭеит. Аныҟәаразы агәазыҳәара. Ацхыраара иазыԥшуп ДЦП зыхьуа ааҩык ахәыҷқәа. Урҭ ргәабзиара аиӷьтәразы аортезқәа рзахәатәуп 300 000 мааҭ инареиҳаны рыхә. Иахьа иазгәарҭоит амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба амузеиқәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит ареспублика аҭоурых-культуратә ҭынхақәа реиқәырхараҿы рџьабаа шдуу. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи, апроект ҿыцқәа рынагӡараҿы аихьӡарақәеи. Лазарамза 18 рзы Аҟәатәи амузеиқәа рҟны иазгәарҭоит ари аныҳәа. Изҭаху зегьы урҭ шәырҭаарц шәылшоит. Ҳкорреспондентцәа уаха аус руеит амузеиқәа рҟны. Аныҳәа амҩаԥысшьа шәахәаԥшырц шәылшоит ҳҭыжьымҭаҿы лаҵарамза 19 рзы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Приволжсктәи афедералтә округ аҟны Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсул Владимир Литвинчук. Ирылацәажәеит Нижегородтәи аобласти Аԥсни еиуеиԥшым аусқәа рҟны русеицура азҵаарақәа. Владимир Литвинчук иҳәеит Нижегородтәи аинженер-економикатә университет аҿы Аԥснынтәи 20-ҩык астудентцәа аҵара шырҵо. Даҽа 17-к Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра академиаҿы. Литвинчук убасгьы инарҭбааны далацәажәеит Ԥсҳәы қыҭан Кавказ анемец фашисттә архәҭақәа рҟны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рбаҟа аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа. Уи хыркәшахароуп ҳазҭоу ашықәсазы. Александр Анқәаб Владимир Литвинчук иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ҩганк русеицура активла дахьалахәу азы. Иазгәеиҭеит Аԥсны аиҳабыра иара еснагь адгылара ширҭо. Ахәыҷбаҳча ҿыц, апарк ҿыц, ашьаҟауаа рымҩа уҳәа, Гагра ақалақьи араиони рҟны аргыларатә усурақәа еилашуеит уҳәар алшоит. Аусурақәа цоит араион ахадара ахарџьала. Ари ашықәсазы ихдыркәшараны иҟоуп 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ахьрыдыркыло ахәыҷбаҳча. Иара убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит ашколтә хыбрақәа рҟны. Атема иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Гагра араион иахьатәи аамҭазы имаҷымкәа аргыларатә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Гагра ақалақь Абазгаа рымҩаду аҟны ахәыҷбаҳча аргылара иаҿуп. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Ахәыҷбаҳча 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аднакылартә иҟалоит. Хымԥада, ари хра злоу усуп Гагра ақалақь иаланхо ауааԥсыра рзы. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбо зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча анхыркәшахалак изеиԥшрахо ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷбаҳчақәа арахь аҭыԥқәа кыр шықәса ҵуеит Гагра ақалақь аҿы азымхара ыҟоуижьҭеи, убри аҟнытәи 22-тәи ашықәс ҵыԥх аахижьҭеи ргылара цоит ақалақь аҿы ахәыҷбаҳча ҿыц. Иазгәасҭар сҭахуп ари асовет аамҭазы ажәытә хыбра, ахәыҷбаҳча хыбра шакәу. Аҭыӡқәа еиқәханы иҟан, араҟа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Аха иара убас ахәыҷқәа рықәгыларатә зали ахәыҟаҵарҭатә уадеи шьаҭанкыла ҿыц ашьҭыхра иаҿуп, актәи аихагыла шьҭырххьеит, аҩбатәи аихагыла ашьҭыхра иаҿуп иахьатәи аамҭазы. Адәахьтәи аҭыӡқәа шьыхуп, аҩныҵҟатәи аҭыӡқәа шьыхуп, афымца мҩангагатә цәаҳәақәа нагоуп, ахыб ҿыц ԥсахуп, аԥенџьырқәа шьақәыргылоуп. Иахьатәи аамҭазы араҟа аргыларатә усқәа амҩаԥысра иаҿуп. Иааидкыланы ари ахәыҷбаҳча аусура алыршаразы араионтә биуџьет аҿынтәи иақәырӡхо аҳарџь 58 миллион рҿынӡа иартәоит. Абазгаа рымҩаду аҿы ицоит даҽа усурақәакгьы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху апарк еиҿыркаауеит. Иахьатәи аамҭазы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Хцәаҳәак аӡымҩангагатә цәаҳәақәа 400 метра иҟои, 300 метра инеиҳаны 315 метри рыԥсахра иаҿуп иахьатәи аамҭазы. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа анхыркәшахалак аамышьҭахь, иара апарктә хәҭа ахаҭа ашьақәыргылара аиҿкаара ахь ииасуеит. Иааидкыланы ари апарк ашьақәыргылареи аиҿкаареи рзы араион биуџьет аҿынтәи иақәырӡхоит 29 миллион рҿынӡа. Ажәытә Гагра ҳәа иахьашьҭоу мраҭашәаратәи ахәҭала аԥшаҳәатә парки ашьаҟауаа ахьныҟәо аҭыԥқәа ахаҳәцәа ақәҵара иаҿуп. Гагра ақалақь есышықәса иаҭаауеит аԥсшьаҩцәа, асасцәа рацәаҩны, иара убас ақалақь ауааԥсыра реиҭанеиааира арманшәаларазы иааидкыланы ҩ-хырхарҭак рыла араҟа ицоит аусмҩаԥгатәқәа, аԥшаҳәа аганахьала иԥсахуп ашьаҟауаа рымҩа, амҩаду аганала иԥсахуп, рыҩ-хырхарҭак ааидкыланы 100 000 ԥшьыркца рҿынӡа иԥсахуп, 29 миллион инеиҳаны араион биуџьет аҟынтәи иақәырӡхоит ари ахәҭа аиҿкааразы, иара уажәгьы ицоит аусмҩаԥгатәқәа. 12 кәара ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы ацҳа аԥсахра нап адыркхьеит. Ара ацҳа амаакырақәа ԥсаххоит, ашьаҟауаа рымҩа ԥсаххоит, иара убас афымца лашаратә шьаҟақәа зегьы ԥсаххоит ари ақалақь ахәҭа аҿгьы. Ақалақь аҩныҵҟа иаазыркьаҿны иахьатәи аамҭазы абарҭ реиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ацара иаҿуп. 2022 шықәса раахыс асанепидемусбарҭа аҟәшаҿы аремонттә усурақәа цоит. Иахьазы ауадақәа зегьы еиҭарҿыцуп, аԥенџьырқәа ԥсахуп, ахыбра адәахьала уанахәаԥшуа угәы каҳартә иҟоуп, избанзар, 30 шықәса ҵуеит ас еиԥш масштаб дула аремонт ҟарымҵеижьҭеи, аха иаарласны ахыбра ахаҿра аԥсахуеит, абар апроект аҿы ишарбо. Убас иҟалоит аремонттә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь. Иахьатәи аамҭазы аҩбатәи аихагылеи аҿаԥшылареи аҭыӡқәа рырҿыцреи ахәҭаҿы ҳааины ҳаҟоуп. Араҟагьы 20 миллион инарзынаԥшуа араион абиуџьет аҿынтәи иақәырӡхоит ари аиҭашьақәыргыларазы. Аргыларатә, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩсангьы ақалақь цқьоуп, араҟа аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоуп. Гагра араион, ари, ишыжәдыруа еиԥш, курорттә раионуп. Ҳазҭало курорттә сезон азы ақалақь ацқьара ахылаԥшразы, ианаамҭоу агәамсам ақәгаразы, ари аус арманшәаларазы араион биуџьет аҿынтәи иааган ԥшь-машьынак, усуратә машьынак, 28 миллион рҟынӡа иназынаԥшуа, иара убас ақалақь аҩныҵҟа ахархәаразы, ақалақь нхамҩа бзазаратә ҟәша азын атрактор. Арҭ амашьынақәа русура хацыркуп араион иахьаҭаху аҿы. Бзыԥҭа аҳабла ҩ-школк рҟны ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Бзыԥҭатәи актәи аԥсуа школ аҟны ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аспортзал рбганы, ҿыц шьаҭанкыла азал аргылара иаҿуп. Иааидкыланы 25 миллион мааҭ инареиҳаны иақәхарџьхоит. Адгьыл ҵакыра, аҭбаара 544 ԥшьаркца рҿынӡа инаӡоит. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбоит аспортзал ахархәарахь ианрырҭалак изеиԥшрахо. Абри ҳаспортзал, абри Аԥсны СССР аныҟаз убасҟаноуп инеилыбга ахыбра. Ацинкарқәа ахьықәыз акы икаҳаит, аҩбатәи иашьан, хәыҷык ашәарҭа аманы иҟан. Аха уи как раз 89 шықәса азыҳәан ауп изыҟала. Ибзиалашәа ахәыҷқәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, аӡынтәи аԥсшьара мшқәа раан иақәшәеит. Нас СССР аихаԥгыла ианалага, ари аспортзал ахь змадаз аӡәгьы дааҳәны дмыхәаԥшӡеит. Нас аибашьра, изыжәдыруа еиԥш, аибашьра иалагеит. Аибашьра ашьҭахь ара 93 шықәса азыҳәан ашкол ҳхыртит, аусура ҳалагахт еиҭа. Ҳаспортзал ахыбра ахьамаз азыҳәан адашьмеиқәа зегьы бааит. Аԥенџьырқәа зегь ҟәаҟәаса, еилаҟәаҟәаса, изыжәдыруа еиԥш, абра аштаб ыҟан аибашьра анцоз. Аспортзал ашкол ахатәы мчқәа рыла ашьақәыргылара иалагеит, ахыб, адашьма уҳәа хыхь-хыхьлатәи аусурақәа мҩаԥыргеит. Анаҩс 2008 шықәса рзы усҟан араион хадас иҟаз идҵала аспортзал акапиталтә ремонт азун. Акапиталтә ремонт ҟарҵеит, аха хышықәса рашьҭахь ҳаҭӡамц азган кшьеит. Ус есааира иацло, иацло, иацло иалагеит. Араион аиҳабыра ираҳҳәеит, Аҟәаҟа ҳацҳаит, комиссиа знык иааит, ҩынтә иааит, фынтә иааит. Ақәҵара уаҳа ирыдырымкылеит, иҟаҳҵараны иҟоу ҳәа. Уи ашьҭахь еиҭа Иури Львович ара Гагра араион ахадарас даныҟарҵа, акомиссиа еиҭа иааишьҭит. Иааишьҭын, уи аҵыхәтәаны акомиссиа иаарышьҭыз, убра ақәҵара ҟарҵеит, ари аспортзал шәарҭоуп, шәыҩнамлан, ирбганы аҿыц ргылатәуп ҳәа. Ашкол аҟны 500-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Уажәшьҭа хәышықәса иреиҳазар ҟалап абаҩрҵәыра аурок шахәҭоу имҩаԥымсижьҭеи, иҳәоит Роман Кетиа. 26-тәи аспартакиада дыҟан. Ҵыԥхгьы актәи аҭыԥ аанаҳкылеит ҳашкол, Гагра араион аҩныҵҟа, сынтәагьы актәи аҭыԥ, абра ижәбоит акубокқәа ихықәгылоу, сынтәагьы актәи аҭыԥ ааҳкылеит. Нас урҭ арҵаҩцәа рыбзоурала, тренерцәа, азыҟаҵаҩцәа рыбзоурала ҳааиуеит ус макьана, аха иҵегь аспортзал ҳамазар, ҳақәҿиара иаҳа еиӷьхон, иҳамаӡам аспортзал. Абри адәахьы ҳҽазыҟаҳҵоит, уигьы абри шәахьааиуаз ижәбазар ҟалап, 100 метрк иҟоуп, асфальт ықәуп, уаҳа џьымзаргьы азыҟаҵара ҳамаӡам иҟаҳҵо. Иара убас, Бзыԥҭа аҳабла аҩбатәи аурыс школ аҟны ахыбра аԥсахразы аусурақәа цоит. Акыр шықәса ҵуеит ашкол ахыбра рмыԥсахижьҭеи. Убри аҟнытә аӡы кылсуан, аҭагылазаашьа уадаҩын. Уажәазы шьаҭанкыла ахыбра аԥсахра иаҿуп. Уи азы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьуп 13 миллион мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп, Гагра ақалақь аҩныҵҟа, иара убас Гагра араион аҟны имҩаԥысуа, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз зегьы аргыларатә, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа араион абиуџьет ахарџьала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәи Республикаҿы аусура иалагеит Алада Урыстәылатәи 37-тәи аконференциа. Аизараҿ хантәаҩра иуеит Адыгатәи Республика аҳәынҭқарратә хеилак Хасеи анапхгаҩы Владимир Нарожни. Ҩышықәса ҵуан ас еиԥш аиԥылара мҩаԥымсижьҭеи. Аԥснытәи апарламент делегациа анапхгара азиуеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан. Аԥснытәи делегациа аилазаараҿ убасгьы иҟоуп апарламенттә еилакқәа рнапхгаҩцәеи адепутатцәеи Рашида Аиба, Алмас Акаба, Винори Бебиа, Левон Галостиан, Беслан Емырхәба, Ҭемыр Беиа, Баҭал Џьапуа, Асҭамыр Герхелиа. Аилатәарақәа рҟны ирзааҭгылоит аекономикеи, асоциалтә политикеи, атуризми, аспорти рыҿиареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Москва имҩаԥысит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Виктор Фисенкои Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи реиԥылара. Дара алацәажәеит агәабзиарахьчара усхкаҿы ҩганктәи аусеицура азҵаарақәа. Иазааҭгылеит Аԥсны лассы иаартхо акурорттә сезон азҵаарагьы. Урыстәылатәи ҳаколлегацәа ирҳәеит, азҵаара хадақәа зегьы рзы ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. 70-ҩык инареиҳаны аекскурсиа амҩаԥгара иазыхиоу аҿар рҵара ахдыркәшеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асасааирҭатә туризми аекскурсиа амҩаԥгацәеи разыҟаҵаратә центр аҟны. Дара рнапаҿы ирыҭан уи изыршаҳаҭуа асертификатқәа. Ҳаԥхьаҟа дара русура ишазыхиоу азы атуризм аминистрраҿы идыршаҳаҭроуп. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны аԥшӡарақәа дырбара, аҭоурых ҵакы змоу аҭыԥқәа рҵакы еицамккәа рзеиҭаҳәара, аԥсуаа ҳҵас, ҳқьабз уҳәа ареспублика иаҭаауа асасцәа рыԥсшьара аинтерес аҵан амҩаԥгара знапы иану аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа роуп. Иуҳәар алшоит, Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭаауа ироуа анырра еиҳарак зыбзоуроу дара роуп ҳәа. Аекскурсиа амҩаԥгаҩ иԥышәа ҳаракызароуп, есааира идыррақәа ирыциҵозароуп. Убарҭқәа зегьы азгәаҭаны, 2016 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартын асасааирҭатә туризми аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи разыҟаҵарҭатә центр. Убри аахыс араҟа иоурыжьхьоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари азанааҭ шьҭызхуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишацлаз. Ҳара иазыҟаҳҵалароуп зԥышәа ҳараку, зус здыруа ауаа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ироуеит акурс ишалгаз зыршаҳаҭуа сертификатқәа. Убри ашьҭахь атуризм аминистрраҿы ҩаԥхьа аттестациа ахысран иҟоуп, рҳәоит ацентр аиҿкааҩцәа. Атеориатә хәҭаҿы дара иахысуеит еиуеиԥшым амаҭәарқәа, уи Аԥсны аҭоурых, Аԥсны агеографиа, Аԥсны аетнографиа, аныҟәарадырра, абаҟадырра, аԥхьатәи аҳақьымтә цхыраара, ацәажәаратә риторика уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Иқәҳаԥхьаӡаз амаҭәарқәа рҟынтәи ԥшь-маҭәарк дара хдыркәшеит азшьала, уи Аԥсны аҭоурых, Аԥсны агеографиа, Аԥсны аетнографиа, иара убас аныҟәарадырра, апрактикатә хәҭа дара еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауан, иара убригьы азшьала ихдыркәшеит. Есышықәса зхыԥхьаӡара адҵаало аекскурсиа амҩаԥгара азыҳәан зҽазыҟазҵар зҭаху иаҳа-иаҳа ирацәахоит. Шәара шәнапы иану маҷым Ҳаԥсны ахыԥша ашьҭыхразы. Ауниверситет аҿы ишәоуз шәдыррақәа есааира ирыцышәҵалароуп, иҳәеит ари аҵараиурҭа апроректор Роман Дбар. Иаҳзаауа асасцәа даара ирацәоуп. Џьоукы-џьоукы Аԥсны аҭоурых рдыруеит, џьоукы ирыздырӡом. Иаҳараӡакгьы, иаҳҳәап, аҿар ракәзар, урҭ зынӡаск ирзымдыруазар ҟалоит азыҳәан, абри аԥхьаӡа ирԥыло аҭоурых еиҭазҳәо, аӡыргара ҟазҵо екскурсовод иоуп. Убри екскурсовод идырра ҳаркызар, Аԥсны аилкаара иара аҭоурых адырра аҿы ҽакалагьы иазахәаԥшуа, ҽакалагьы ирдыруазаауеит, насгьы ҳҳәынҭқаррагь ҽакалагьы иазныҟәоит азыҳәаны. Арҭ акурсқәа рахь иныҟәоз астудентцәа ирҳәон аекскурсиа амҩаԥгаҩ изанааҭ шыргәаԥхо, аҵара анаҩсгьы апрактика ишахысуаз, ирбаз, ираҳаз шырацәоу. Дара ҳара ҳасасцәа роуп, ҳара Аԥсныҟа анцара иауеит. Амц мҳәакәа, иҟоу, ишыҟоу, аӡәгьы имжьакәа, убас пату рықәҵаны, даҽазнык аара ргәаԥхо иҟаҳҵароуп. Алекциақәа ҳрыхцәажәозар, иҭырҳәцааны ишаҭахыз ҳара иаҳзеиҭарҳәон, насгьы апрактикатә уҳәозар, ҳаргон, иара амаршрутқәа ҳдырбон, ишеиҭаҳәо, инеиҭарҳәо иаҳдырбон, нас ирдырбо. Асасааирҭатә туризми аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи разыҟаҵаратә центр қәҿиарала иалгаз зегьы асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала аахәара, амазаара, алагаҩагара идрыԥхьаӡалоит Аҟәа инхоз 1982 шықәса рзы ииз Қалаиџьан Альберт Едуард-иԥа. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала аахәара, амазаара, алагаҩагара идрыԥхьаӡалоит Аҟәа инхоз 1982 шықәса рзы ииз Калаџьан Альберт Едуард-иԥа. Хаҭала иеимдара анатәылауаҩ Калаџьан идырбалеит аизолента зкәыршаз аилаҳәара. Уи иагәылан ицәышыз амаҭәашьар зҭаз ацеллофантә пакет. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илыргаз амаҭәашьар арҩашьыга метадон шакәыз. Альберт Калаџьан дааныркылеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа Џьырхәа ақыҭан имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус еилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа агәҭынчымра аадырԥшуеит ареспублика аҟны аҭыԥ змоу амҩатә машәырқәа рзы. Убри инамаданы дара Аԥсны ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟарҵеит аԥсҟы зку дарбанызаалак аԥҟарақәа еилеимгарц. Ҳабжьы заҳауа зегьы ҳшәыҳәоит. Ҳаибеиҷаҳап, ҳрыцҳаибашьап иҟалозар. Зхы зҭахымкәа аӡәы амҩаду данылозаргьы, иԥсадгьыл дшаҭаху идыруазааит. Ҳаибарӷәӷәароуп ҳанбзиахо, абас аҳәоит ауаажәларратә палата алахәылацәа иҟанаҵаз аҳәамҭа. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ацхыраара иазыԥшуп ааҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы ДЦП адиагноз рзықәыргылоуп. Ргәабзиара аиӷьтәразы аортезқәа рзахәатәуп. Урҭ раахәаразы еизгатәуп 300 000 мааҭ инареиҳаны аԥара. Алан хәыҷы 5 шықәса роуп ихыҵуа. Иара иҭоурых изныкымкәа ишәзеиҭаҳҳәахьеит. Алан Кәачахьиа даниз инаркны ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз изықәдыргылеит. Иара иқәлацәа зегь реиԥш аныҟәара илшаӡом. Игәабзиара аиӷьтәразы изныкымкәа ареабилитациақәа дырхысырц ацентрқәа рышҟа днаргахьеит. Иара убасгьы аԥҟарақәа ихигахьеит. Иахьазы Алан ҩаԥхьа шәареи ҳареи ҳацхыраара иҭахуп. Ааигәа афонд Ашана иҟанаҵаз ааԥхьарала ҳтәылаҿы ас еиԥш ахәыҷқәа идикылон атравматолог, ортопед Овсеп Данелиан. Аҳақьым ишьақәиргылеит Алан ортез шиҭаху. Это на ортезы этот врач Селиванов приезжал, и мы этот, слитки снимали, и надо нам ортез одевать, чтобы ножку фиксировать. Вот он немножко неправильно идёт. Овсеп Данелиан ахәыҷқәа анидикылоз убасгьы иаликааит даҽа быжьҩык Алан еиԥш ортезқәа зҭаху. Урҭ аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи қәрала еиҟарам, аха дара зегьы еидызкыло диагнозк ДЦП ауп. Убарҭ дыруаӡәкуп Анри Аргун. Иара дхәыҷы-лахҿыхуп, икәша-мыкәша иҟоу зегьы ҭиҵаауеит, бзиа ибоит амузыка. Даара ихы аус адиулоит, егьа исцәыуадаҩзаргьы ԥхьаҟа сцоит, иахьа исылшо рацәоуп, агәкажьра аҭахым, иҳәоит аҷкәын. Сперва это, конечно же, научиться ходить, а потом буду заниматься дальше больше. Всё пойдёт своим путём, как бы, всё будет хорошо, я думаю, у меня. У меня всё получается. Я потом дальше буду на море развиваться, ходить на лошади, кататься ещё. Потом буду дальше в музыкальную школу поступлю, может быть. Ортезқәа ирыбзоураны ахәыҷқәа ршьапы ақәгылара еиҳа ирзымариахоит, уимоу, рныҟәараан рхьаа еиҵахоит. Аҳақьым иҟаиҵо алкаа инақәыршәаны ортезқәа еиуеиԥшым аматериалқәа ирылырхуеит. Иҳәатәуп, арҭ ортезқәа афонд ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рзы Ермантәыла ишыҟаҵахо. На данном этапе мы сняли слепки с доктором, который приезжал с Еревана. И данные слепки мы отправляем в Ереван, и там на их основе изготавливаются ортезы. Ортезы, необходимые детям, у кого есть деформация ног. Вот. И очень они необходимы тем, особенно у кого были операции, потому что после операции, если не носить слепки, соответственно, вся операция пойдёт насмарку, то есть ноги опять деформируются. Ааҩык афонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рзы ортезқәа раахәаразы иаҭахуп 307 340 мааҭ аԥара. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом. Убри аҟынтә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы афонд «Ашана» адгылара рҭон урҭ ахәыҷқәа аԥҟарақәеи аиҭашьақәыргылареи рымҩаԥгаразы. Уажәазы дара ирҭахуп иалкаау ашьаҵақәа, дара имҩаԥыргахьоу раԥхьаҟа аԥҟарақәа, убарҭ зегьы ашьақәырӷәӷәаразы. Ас еиԥш иҟоу ашьаҵақәа иалкаау уажәазы ирмоур, дара иҟаҵаз, иаҳхысыз зегьы башахоит, аус здаҳауаз ацәақәа зегьы кәадахоит. Ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы, рыԥсҭазаара армариара азыҳәан уажәазы ҳара еидаҳкылароуп 300 000 мааҭ инареиҳаны. Аҳәара ҟасҵоит аинформациа збоз зегьы ахәыҷқәа адгылара рырҭарц, рыԥсҭазаара еиӷьтәхарц азы. Аԥсҭазаара иазгәышьуа, зҩызцәа реиԥш аныҟәара зҭаху арҭ ахәыҷқәа гәазыҳәарас ирымоу акоуп. Аӡәы ицхыраара ада рықәлацәа реиԥш иныҟәо иҟаларц. Ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭа ашҟа ииажәгарц шәылшоит аԥара. Аԥара ахыԥхьаӡаларазы ихарҭәаау аинформациа шәоурц шәылшоит акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашана» официалтә саит аҟны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа алаҳәара ҟанаҵоит Тҟәарчал араион ӡбарҭаҟны аӡәы иҭыԥ шыҟоу азы. Ӡбаҩыс дҟаларц илшоит Аԥсны атәылауаҩ, иреиҳаӡоу азиндаратә ҵара змоу, иара убасгьы занааҭала акыр шықәсқәа аус зухьоу. Акандидат 30 шықәса дреиҳазароуп, 5 шықәса иреиҵамкәа азиндаратә занааҭала аус иухьазароуп. Акандидатцәа рҟнытә арзаҳалқәа рыдыркылоит лаҵарамза 17 инаркны 31-нӡа абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа ақалақь, Лакоба имҩаду 2, ҳазҭоу амза 30-нӡа. Аԥсны ахәаахәҭратә палата ахада Ҭамила Мирцхәлаа Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов иҟаиҵаз ааԥхьарала далахәуп Казан имҩаԥысуа 17-тәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Урыстәыла исламтәи адунеи». Сынтәа ари афорум иалахәуп 250-ҩык, Урыстәыла арегионқәа рҟнытә еиԥш ислам аус ацуразы аиҿкаара рҟнытә. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, лаҵарамза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынлеи уахынлеи маҷк ақәа леира алшоит, анаҟә хылоит. Уахынла 11, 16, ҽынла 17, 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.